Tirala, tirala. Estuvo chido. Miren, ahí está el niño otra vez, pues. Metela ahí, Messi. Ahí viene Harry Potter. ¡Ey, guardianes de la bahía! ¿Ves? ¡Voy a! ¡Joselito, guardianes de la bahía! Está bueno. Miren, ve esa gran fogata. Gracias ahí a mi querido esposo que fue el principante aquí, ¿verdad? De hacer esa fogata y luego se vinieron uniendo los demás. Miren, después de estar que teníamos frío y está que ya no aguantamos, nos estamos asando. Nos estamos asando aquí todos. Pero miren, miren, ella no aguanta. Ay, que se siente bien caliente, gente. Pues, puya, esta fogata. Yo no aguanto estar en esa fogata. ¿Por qué van huyendo de la fogata, don Hugo? Ahí va a quemar el pelo, ¿sabes? Le va a caer una llama ni cuenta. Joselito, guardianes de la bahía. Miren, dice Cachirulo, ¿qué estaba haciendo, Joselito? Ahí vinieron a decir que él te estaba haciendo los huevos estrellados y los huevos duros. Lo que le oído faltan son los tomates. No, pero está bueno ahí. Yo dije, se durmió, dije yo. Corazón contento y panza llena. ¿A dónde me vio usted? Que nada más estaba acostado. No, pero ahí estaban diciendo que estaba haciendo los huevos Que duros. estaba dormido, decían, que usted estaba dormido, decían. Él piensa que soy yo el que cada rato No, el que está dormido es aquel, ¿cómo se llama? Mire, la gran paro. No, el otro. No, Chico Plata ya se durmió. Que está dormido ya. Ya. Primer descalificado ya, el Chico Plata, ya perdió del primer. ¿Va a bailar, Joselito? ¿A bailar? Ajá. Ni el aceite allá va, dice. No allá va ni el aceite. Ni el aceite. Piensa que soy yo igual que cada rato. Es que en el Parque Libertad lo han visto haciendo cola, dice, para agarrar Mira, comida. pregúntale Es sagrado. Pregúntale cuántas plazas te comías, comió ya ahorita. Yo solo dos. Solo dos. Mire, ¿y cómo ha tenido aguante? Usted dice que a las 8 de la noche ya está dormido en su casa. Porque estoy con ustedes. ¿Verdad? ¿No le ha dado sueño? No, no me ha dado sueño. Después de un solo va a decir ¡bum! Va a Una caer. sola dormida. Eso, cabrón. Pues sí, porque hay que dormir también. Así es. Vaya, ¿Qué le ha parecido esta gracias a noche? Dios, ya, gracias a Dios estamos felices. Así es. Yo me alegro por todo, por lo que han hecho ustedes con nosotros. Así Vaya, es. yo me alegro que me hayan invitado. Hay veces que uno dice que no, pero la decisión es de uno. Así De es. venir y de ustedes también. Ustedes lo invitan a uno, tiene que venir. Pues. Qué bueno. Vaya, yo la felicito por lo que hacen todos. Por Y todo lo que gracias. hacen ustedes. Yo los felicito, pues, y gracias a Dios no me he sentido mal con ustedes. Vaya, qué bueno Yo que disfruten. la felicito bastante y que siga adelante. Y Gracias. que el Señor le dé bendiciones
lo más que pueda. Gracias, muchas Oiga, gracias. y estamos. Eso, No, que eso, no, no que no, pues. Y están, miren, ve. Mira, ve, de los 2 huevos que hizo, ve. Más grande le hizo. Ay, mira, ay, Dios, ¿por qué qué voz? Miren el Está Messi. bien, ve. patas abiertas. Aquí era el huevo que comió Joselito, ve. Mira la gran pata que trae. Allá anda mi esposo, pobrecito, echándole más fuego. Ya estuvo, amor, así déjelo. Está sudando, véngase. Ah, pues aquí estamos disfrutando todos sanamente. Y pues los esposos allá están retirados, allá está Mari. Por allá están, saludos. Allá se ven a lo lejos. Va, miren, ve, con todo, ve, con todo. Ve. Ahí estaba llegando porque estaba entretenido comiendo ya. Ah, ¿verdad? Ah, ya ve, Joselito, que usted estaba comiendo. Óigalo. Hizo unos huevos, Un traguito. una gran volada de Y maíz. lo digo, ¿y por dónde nos hablaba? No me estaba hablando. Por estar comiendo. Ah, ya ve, ya le... Le llamaba ¿Quién está pata de ojo? ¿Quién? Mira, así era el huevo que se comió, mire la gran panza, ve. Vos callate, boliviano, mira. No, pero yo le hago barra y más noche vamos a ver quién aguante los dos. Sí, cabal, así es. Pero íbamos, lo van a hacer. Estos dos se van a las penas, va. Sí, se van a los penaltis, penales. va. Yo creo que sí, se van a ir a los penaltis. Mire, ve, ¿Ah? el primer premio que usted va a rifar, yo creo que ellos dos van a rifar ahí el primer premio. ¿Verdad? Usted se va a la pena ahí. Ahí están, ve. Ah, cabal, verdad que sí, ahí estamos. Miren, pues aquí estamos disfrutando. Queríamos enseñarle la luna, pero... Dale, pues. Eres mentirosa, engañas a los feos. Así es. Uy, ¿cómo? ¿Cómo dice? ¿Cómo? Aquí andamos con el dulcero y Joselito. Con unos cachirulos. Estamos cachirulos. Los cachirulos de la Plaza Libertad. El jefe. No, que no fue. El papá del cachirulo uno. Allá anda el cachirulo 2 también. Una gran nube la ha tapado, gente.